Tax no hwnkhe jama. Jama no twiya nangya. Tama nangya, bubagra rwna nangya hai ta. Hai si. Hallelujah. Ang khe uansukha norok jama no twiya hwnwi. Ang bagwi nini bokhorok ulta wngkha khna nadi. Okay, nwng kamo hai uansuk na? Tabuk meaningful de kha. Okay, budi bosi bai kha. Yaphang rwdi. Okay. Hingke ang hai hai. Nono sabo bumung pharkha ano. Ano de. Okay. Ano pharnai hingke belai naithok se. Kwchwng kahama ang nana. Samlal hai de na? Chasukya bo tei kisa chana tongo. Samlal hai de? Ahaya. Ang saichungno dui jona. Ek number tongo Sem, dui number tongo Lal. Okay. Tai kaisa tongo Debbarma ang khe. Okay. Ang khe ang sabai sasino, ang je bujimani sanai do. Sorry. Samlal hwnmani hwnkha khe ba ani samo phaidi. Hai bo wng bwle na ani gana o phaidi hwnmani ta. Ani twi hingke kwbangma se meaning tongo. O phantok phakhungno charwma hai, jesma hingke jesma chao ang khe. Ang khe jotoni slai hamjakuknai nanani suk bwla. Oke, phari hingke chwng chini jora bo thang tongma ba, dakoto. Okay. Hai, chwng chini bwskango chwng tangsa mwsamung nailai tamo. Nwngbo oro tini mwsamung naina hwnwi phaikha ba? Ang khe belai muchungwi tongkha. Norok le boni muchung muchungya saimanya, muchung khe yaphang rwi mano. Okay. Hai phano ang tini Advent Christmas celebration wngwi norokno kaisa manwi magna bana muchungkha. Permission lai le. Okay, obosoi. Rwo.